Mihat amaga mari lainana Imphal East District Police samadi Thawal District Police ki combined team na moizing awang lakai dagi fakiba meoi ani miyamna irang horaktuna Police ki khutagi munkrei Police ki gari ama sukhoi saunaraba miyamna thugai krei irang yauruba meoi tara lokap yaukrei Thawloga sing arang numidang pung manga makhai khara helakpa aduwaida thokibani Police gi fangba pawgi matungina ngarang numidang wairam ase Imphal East Police Commando made Hangang Police Station ge combined team amana mihat amaga mari lenana wahang pahong chathanaba kitamak chenabani haiba MD Sirajuddin atopa ming apik chahi nifuhumdoi apopa Nur Ahmad atopa ming kokngang amade MD Ziaur Rahman atopa ming Manauton chahi kuntra taret apopa MD Ziauddin atopa ming Thoiba Thawal moizing awang mamang lekai dege police na numidang maram pung tarukrom tarakpa duwaida pick up tauke Makhoi ani faduna puthorakpada moizing awang amadi maitai khol anige lona bada culvert ama sembage chathok chasing yadaba lambi amada lambi tayonana sangsilubadagi police ke convoy adu chatpa yadatuna minute khara panduna leike talagadu da moizing ge miyam horaktuna mi faduna puba yaroi haina irang horaktuna Police tamna nung thomjilakhe maduda police convoy ki maningda thorakpa Hangang Police Station ge Innova car ge mingsel akai atoinangkhe irang adu kansilatuna miyamga police ka kanba mawongda bukna duna police na faduraba MD Sirajuddin atopa ming apik amadi MD Ziaur Rahman atopa ming Manauton miyam aduna police ke makutagi munduna pukhibani haire Police ke maikai dagi su warning kya piraba tungda irang atu control tawba ngamlaktabadagi tear gas sale kaya atarakam laitana kaptura miyam atu tankhaike tungda numidang warang pung tararom tarakpa duwaida Thawal police ke henba force kausinduna mafom atuda amuk sangsinduna paksana combing operation chathaduna MD Sirajuddin atopaming apikamadi MD Ziaur Rahman atopaming Manauton fan bohonaki adubu makhoi ani di thiba khangkide Tungda police ta nungna thomba madi Gari Thugaiba yauba masak khanghoba meoi tara police na farba tungda Thawal police station na puraki haina pawsana makhatari